Ond nôl ni at yr raglen heddi, a ni'n dechrau heddi yn y gegin gyda Lisa Fearn. Be stati ar yn cyfer ni heddi? Tartan bach llysiau ffres ar gyfer y gwanwyn. Mae'n dechrau iawn. Edrych mlaen I flasu nes ymlaen. Hefyd ar y raglen heddi, mae'n ddwrnod y ddeiar a fe fydd Huw Ffas yn cwrdd ag unigolion sy'n creu dillad a chynnyrch cynaliadwy o fewn y byd ffasiwn. Ac I ddilyn ychydig mwy am bwysigrwydd y diwrnod gan Sylvia Davies sy'n pregethu'n gyson fod rhaid ni'n greu y llai o wastraff. A fyddai ddim yn ddydd Gwener heb y clwb clacs yn rhoi'r byd yn ei le ar y bynciau'r wythnos. Ac Amanda sydd wrth y lliw yn y gornel ffitrwydd nes ymlaen prawn 'ma. Digon amrywiaeth a digon I chdi ddannu chi felly rhwng rwan a 3 o'r gloch. Croeso I prawn da. Fel ni sôn, ni'n dechrau fan hyn yn y gegin gyda Lisa, a mae'r gegin yn llawn lliw heddi. Lisa, mae'n lyflu. Odi, mae e. Fi'n amser yn o'r flwyddyn, mae cymaint o liw yn yr ardd yma. Mae'n neis dod mewn â pethach yn dweud. A fi'n dod mewn ar mintys. A mae'n gwynto'n hyfryd. Ie, pethach ffres o'r ardd, wastad yn neis. A mae hwn yn darden ffres yn defnyddio y cynnyrch yna, sydd ddim cweit falle'n barod gyda ni'n yr ardd ar hyn o bryd, ond maen nhw ar gael yn y siope, maen nhw'n dechrau dod yn fwy blasus, sef y tomatos, mae'r asparagus yn ei dymor ar hyn o bryd, felly mae hwnna tôn rhywbeth I ni'n gallu mwynhau. Ond mae hefyd yn rhwydd, mor rhwydd, ond I jyst yn gweud, mae braidd yn embarrassing, ti'n bod? Ond... O'n i'n licio pethau rhwydd, ni'n licio pethau rhwydd. Y peth yw, ni'n moyn ala oriau yn y gegin, ac felly, fi'n gweithio bod fi'n gallu agor hwn, mae rhain gallu bod braidd yn anodd yn gwres yr studio. Ie, mae'n cynhesu ma do. Odi, a maen nhw'n cynhesu'n gloi. Ond fi wedi prynu yr puff yma, a nage jyst prynu y toes, ond fi wedi prynu fe wedi rolio. Does dim rhaid chi'n neud na? Mae'n haws. Nagos. Mae rhain, chi'n gallu cael rhain ar offer weithiau am llai na 80 cinog am un darn. Dwi ddim gwerth yr gwaith I wneud. Lle ddor dim, chi'n gallu rhewi beth fel la, a cadw at... O ie, bendant. Os oedden nhw falle 20% off neu rhywbeth yn yr archfarchnad, os oes lle ydych chi'n yn y rhewgell, dodwch nhw mewn, mae'n gret. Jyst tynnu fe mas falle cwpl oriau o flaen llaw a clatio ymlaen. Fi moyn cilch fan hyn, felly I fod yn hollol onest, falle dylen ni fod wedi prynu ar gyfer rolio, achos bydde wedi gwneud y job falle tymed bach yn haws, dyn ni'n gallu cael cilch tymed bach yn fwy taclus falle. Ond fi jyst yn ei dorri yr ochrau fel yna, a wedyn beth dwi'n wneud, fi'n mynd dynnu'r rhain I ffwrdd I ddechrau gyda, ond gallwn ni ddefnyddio hynna ar gyfer job bach arall a ddangosau chi hynna mewn munud, achos fi'n mynd I wneud tarten bach rownd, felly fi'n mynd I dorri gyda'r papur, achos fi'n mynd I gwcan hyn ar y papur mae'n dod arno, sy'n wneud y job tipyn to yn haws ac yn creu llai o gwastraff a llai o fes. Felly mae hynna'n cael ei ddefnyddio I rhywbeth arall. Fi'n mynd I dynnu hwn I ffwrdd, a na gyd dwi'n mynd I wneud fan hyn nawr yw gosod pesto arno fe a'r llysiau yma. Ond yn gyntaf, mwyn wneud rhywbeth deniadol, fi'n mynd I dorri croes bach yn y canol, dim yr holl ffordd i'r ymyl, just yn y canol. A mae'n groes digon o faint dal I fod ydi? Odi. Gewch chi weld ti... Fel seren. Fel seren. Nawr fi wedi gwneud seren. Ie, allwch chi ddefnyddio roller pizza, os chi moyn, neu sisiwrn. A wedyn fi'n mynd ddod I peth o'r pesto, fan hyn, o amgylch yr ochr. Mae rai pobl yn gwneud pesto I hunain yn dyn nhw Lisa, ond fel chi'n gweud, chi'n prynu fe jar bach yn y siop. Mae'n para, yn dwi? Mae'n para a mae'n gret gyda cymaint o wahanol fwydydd. Chi'n gallu defnyddio fe fel sail rhywbeth fel hyn, neu hyd yn oed fel saws gyda chips neu rhywbeth. Mae'n gret. A mae rhaid I gyfaddau, mae pesto cartre yn hyfryd, ond dwi ddim yn rhad. Mae basil yn costio, mae'r pine nuts yn costio, mae'r parmesan. Felly mae un potyn o amser TD yn gallu bod yn rhata. Wedyn ar hwnna, fi'n mynd I ddod I cyfuniad fan hyn o, fi'n mynd I dorri cwpl o tomatos. Llwch chi ddefnyddio fel fi'n gweud o hyd, defnyddiwch beth sydd gyda chi. Mwyn safio gwastraffu. Wel, ni'n dweud, ti'n tomatos, ti'n tybio wel, y cynnyrch sy'n gorffan, ti'n pobi nhw. Felly, os rwy'n dechrau troi rhyw ddymnu lle, diolch moch. Na, sy'n rhaid torri nhw, jyst rhwch gwasgad iddyn nhw. Popio un andi o'n. Ia, dyn, wrth gwrs. Yr asparagus, tynnu y pisyn ola o'r coesyn neu ffwrdd. Mae hynna'n gret mewn stoc ar gyfer stoc llysiau ar gyfer swps ac yn y blaen. A wedyn fi'n mynd I gadw y darn taclus na fyna, fi'n mynd I ddod I hwnna'n syth arno, a fi'n mynd I ddod i'r coesyn wedyn, mewn yn y pot fan hyn. A gyda'r courgette, mae 'da fi pillar yn rhywle, dyma fe. Fi jyst yn mynd I gymryd ribanau fel hyn, a fi'n jyst yn creu cymysgedd o'r llysiau yma. Mae'n neis I gael bach o'r ochr, mae'n rhoi lliw hyfryd mewn fyna. A wedyn, bach o olew, dim gormod, jyst tamed bach dros y top, a hefyd peth o'r perlysiau, cymysg neu oregano. Nid beth chi'n hoffi hwnnw? A gallech chi taflu unrhyw beth yn hwn, fel ti sôn Lisa, rhywbeth ydych chi'n roi'r gall falle sydd ych troi neu... Ie, yn gwmws. Cheebones,
chymod, defnyddiwch beth chi'n hoffi a beth sydd gyda chi. A wedyn, fi jyst yn mynd i ddodi peth o'r ribannau yma o amgylch fan hyn. A wedyn, mae'r plant dal adre, ond nhw, mae'n ddydd Gwener diwetha yr gwyliau. Felly, llan nhw i helpu fan hyn i wneud rhywbeth deniadol. So, bron iawn, rhyw pizza iachus gwahanol ydi, Odi, heb y caws. So be, na bo fi, siwr o fod yn dechrau ychwanegu nhw gaws ar y top. Dwi'n gratio nhw chydig bach. Mae parmesan gyda fi fan hyn. Nege parmesan, mozzarella, jyst darnau bach o hwnnw fyd, ond fe grato parmesan yn gweithio yr un peth. A dyma lle mae'r magic yn gweithio. Chi'n mynd ar canol yma, chymod beth, mae hwn wedi sticio papur braidd. Odi, ond chi'n mynd â fe drosto fel yna, a chi'n gallu gweld, fi'n mynd i ddod i hwn ar trei, a fi'n mynd i ddod i fel lan fan hyn, fel bod chi'n gallu gweld yn rhwyddach. Felly bron iawn ti'n creu rhyw rolia bach. Fel hyn. Ie, so ni'n mynd ar ochrau lan fel hyn, a ni'n mynd â fe reit drosto fel yna. Neu wedi glynu'r papur oherwydd y gres mewn fan hyn. Ond gewch chi weld... Ni'n gweld beth chi'n gwneud. Gorchudd bach o wy a llath wedyn yn mwyn neud i newid lliw tyma bach. A fi'n mynd i ddod i hwnna yn y ffwrn, dwi ddim yn mynd i orffen achos fi moyn chi weld un sydd wedi... Felly pan mae'r rhys chi'n neud hwnna yn y popdi dan wedyn ta? Weda to, sori. Pan mae'r rhys chi'n neud hwnna yn y popdi? Tia 20 munud. Ar pwy i greu? Tia 180, cadwch ligad arno fe os oes ffwrn twym iawn gyda chi, trowch e lawr tamed bach. Dim ond tan bod yr toes yn mynd yn eiraidd fel yna, a mae'n berffaith wedi wneud. So chi'n gweld, mae'n disgwyl fel blodyn bach yn y pen draw. Mae'n lyflu, ie. Gorchudd bach wedyn, fel wedys i, gael y lliw gyda olew wy a llath. A wedyn, os chi moyn, gorchudd bach o olew olewydd dros y top fel yna, a wedyn i orffen off bach o rocket neu unrhyw salad chi'n hoffi yn y canol a gweddillio hwn. A fe fe'n pizza? Ydy, os o ddau parti fi, ti'n gallu torri hwnna wan, wedi darna para, mae bobl gallu cymryd oddi ar y plat, fel mae'n mynd i'r flaen, de. A chi'n cynnig gwmwys yr un peth wedyn fel sgwariau bach gyda'r gweddillion sydd gyda chi ar ôl. Ti'n gwybod beth mae ti'n ei wneud efo sbarions fel la, rhoi jam yn y canol a popi, wedi pwtyn. Mor syml, de, a trystiwch chi. Hyfryd. So chi'n torri rhaid wedyn. Chans a flas bach. Ie, gewn ni... Gewn ni bach o salad. Dwi'n meddwl bod gen i bach amser. Ar y top fel yna. Pai ffysian o'r salad, sti. Gair salad. Gewn ni salad nes ymlaen. Gewn ni drio. Pesto. Hyfryd. Syml ond effeithiol, di. Na'n brasti fel y gwanwyn. Odi. Ond gallech chi ddod i caws meddwl yn lle pesto os di chi ddim yn hoff o pesto. Ie, di pob licio pesto. Dwi'n gweld oedd gymryd hir i fi ddechrau licio pesto, wrth y modd wan. Diolch, Lisa. Diolch, Lisa. Ffaifl nes ymlaen, ie, dwi'n gweld bach am hwnna. Ffaifl mwys. Ie, ffwr.